Kampon Koburok channel sorok lenpala 1 nombor mépodé. Médíra raso Kampon Koburok channel lo lenpala ngo je mépokang, airupé mépodung. Oro iya, ire bai pa soni kolongko Ali Aya koro oro dugla. MP Rusar kukum dokola nam dak pé ngo apong aure moldung aro pak. MP Rusar kukum diddu na soki tetpo tok bíme mal gurung namné. Ngo bík ajon kom na bík buroko ké em na gurung namna ngo ang burum. Bík kangkin ajon aput gumune ngo aloi re mei bobiru parak da. Kom na ngo na sangke tu polai tetpo tok bím mal gurung mulom torom. Maten ma bong oro no lompo MP Rusar ké okai de kamane, mobile de kamane, phone number du malang. Bung gok toko pé mam nangol dulu na sému pé. Sému ludo mo ko saram pasung ge nangam na ko tani oram moram tadda. Tani dokol du na tadgela oro ké. O ya yo kaya ngulu mako ge mun sigal guru mam na mo de bus ko boko sin na na. Ko turu mana am ge bung o turu mam na o kaya ma kap bar pulu ger bilang kang. Okolo ko wan ko gulet. Turu lalang ko owo owa re gadi nguar lo ko biar ngudu ko biar owo owa re gadi na marando. Kulik billo tung om dak ko nok bawo potong yek dung om pong mo oi dam yo ya ko ko pong nang oi dam ko pong ka bona. Oro ko idam ko ko la ko buk bawol ke konal potong yek dung om nolok buge pager mo ko turum buka ko gulen na bona. Ako ye ngoro kumro ro bodola atar bodung. Okai mobile re mokai la dong ko. Atara, atara, ai gajin dam ko lo tung apin dam no sudorang. Ngo ar ko belen da ko bon na. Ar ko ba ko apin dam ka bu dolang lo tung. Jun mai gam apin dam bu dorang ko bu mi pa apin dona ma ko Nepali apin dona ma ko dorang na. Sam do ngo. Ondi aji am do yumero ko bai ge ngo pa ondi angam do bu toro ko bu ursula dung ngo bu aro ko ro. To bu ko na bu sa ge lendu ho na. Namda ngo yumma do ngo iya gíyé ibong na pa lutum to ma ko gula alo me aila gíya ra ko ei. Ngalen pe rai je gurung gupo song anu susan ko kang kali na ro kai to ma bo na ngo. Namna boro ko pia lo bli yon sina ma orang pa yon si tu pirang publik si tu mudam ba ko git putra na dung. Git putra na dia ko simpura ko tu mudam ba ke yokai ta. Oro ko jibon se ya yang tunam donam ko pang ka bi kama yuma guroro pak bu tunam ko donam ko ka apin dam totom donam. Ajin dam pak kukal kanggelo ka ajin dam pak buna ajin dam po domangai. Along oro mapira gam je sab gel gam po jam ku ge na. Oro mo do to yo oro ko remu po ko lenda gra ko ko sem ko luka sinda. Adon tu re sin bu adon don nam ku re sinda. Paltu nam pi ipom da gam na ngo tu luka sinda o ya na ina don bikin don mana pi do so adon ke bikin sol ma. Ayo bugel ayo gulang kunde apuram madon apuram aigo mai mangom mut apuram ulu ta. Ai na don don gom don mangom apuram ai da ai mang ing ulu tu tang na. Ayo bugel ayo gulang kunde na. Oro som do wam ayo gulang kam na lu sunan tani de na. Iro ko tu ma do ma gun tani de. Tolo na. Atar ke game poisa ngasin 4000 kang kang am na ngasin. Ba ko 1000 kang kang am tul dung atar bu na. Ru porang kuma. Oro som na, kulu koi ka tumaro ko jutala. Gudon kudura, mapang mapang gera buka buka mangkam mangkam dan pagula tungku. Oro katar buku kumang oro yuk poro ko mumaya kubona. Satang atar ko kubom bom ngo marung mung kuatar ko. Oro sin bu bodar bo oka bodaram kulida aro ke galuk kore em da na ako abure koto yungnan bosang sama idu na sum yigam na tak bong ako abure 10 kona ko tera bung nang kung atar mo ba ekdom duk bung ge sana na urus kom na. Biaram bung atar awoi ko bo ibu mo mo ru ko nam de bore. Ako bung rung ge aur ngo gupam na nurung mam kin pemang nurung au ge ngar ko gulen pem na ma do ku mu. Bukan jon nama dam tatpong ka Rikas mo, Rikas Rikas a. Okai no mul, okai mo gubo atar mo gubo gera. Nog ladu yuk kumani, mul ladu yuk kumang da. Sag ladu gurung kam sana mera ko Joy Prasad ke ladu gurung kam. Ako Joy Prasad mo tadung. Ako Joy Prasad ladu ngo ladu yuk kumang da. Ambo ambo akol yok kana bum pundam nungkai. Pundam nungkai sui sob sui sob da. Ako nu begai ma bora, oro ko ngo mongge mongge labu ei empe adon aro mei soangge yubbo tung kusam tungka do kangai ni anna mongge marik lo ari simpan teka ukura ko marik lo buto. Marik lo gula 6:45 kuni 7:45 sin buto mang ada mau ko bulang ge laku tukang ko monggu to mang ni. Oro kei asil det but kang em da tani es. Bulang ko mang. Sikang em da em na satu kan moi dan. Katung katung result aima ti bomi bomna bilang. Somna asin sé jinna develop pressure down lorok kémpé ngo agom sém sa dugap lama wasin sulakka bong okké. Atér bérém pokkai mina adoné dé bum sosin gé yubbo raka ko adon tu mépang mépang la jurot judon gé la toran na judon sulek. Ére mei tapo tapo duggo munné adonai kapit don tolop gubogel nai top gubogel bulu. Akéi sosin gel gubola tok ma atér mo. Bík poisaram dongap gela, bík poisaram tingap bota kalun bí bidayam bulum bigela manang sugu pak sumana ini. Tani ako dagiye bulu sin duje la asang gunam gulu ire. Aun ko dagiye orokké bí ajja une bodua horom gamangai, aun bulu bulu ko puna jamparam yakan jamparam garakai. Gatpang namam pildung, ngo aun na bastob lo kangkuma bong bung ngo. Ngo Facebook WhatsApp bung pildung kangka kumali kitab kon. Aun bí amme. Émpé galuk deddín bortan galuk depal pakko kamana bí gat, gat tek gayet gel émpé. Lapak lamam pildung. Ngo igana to aipé lo. Ngo de la ina nolu kémpé agom ko tadde kuno ngo mo base. Mo pangai suna ina lupa nama agom palu sana ma mo turi tur mangai yehon ngo kalna. Baru édém nai, orokké subu sikangai bung édém, lokorém pain supak bík aro uddo bisar dém pak lapai, kapé gubogela bí édémpé sipé ika aji. Bí tu agé sisul sitang né bas, kai bí mokeru tang né édém ngolu aro toito dém pak supak lalen pai na. Orokké bí sisul simang, bí kapé iragom bí orokké dikei nisarak bom, bí orokké dikei kot gorak bom, bí tollul motor bí gupula aru mana édém. Ako ire nok abbo ise ayang lurung bí tolok gupung gel tilapun tani rumang ngo disendem katak bong. Bím jojam pé jobom gel bím gabul ta amna bí ondek dan gel motor sugel gurung ku bona. Bím édémpé okai supak mane mépé ida kapé nam yemílo okai daktok pé gupunan nam dakduk busa yemílo na. Oro kondom bí ako lurak, ere akke lurak sosin gel le takai, ere akondom sokaku gudom bí gupak kang na. Ako melo apung ei raije bisara uko tatkang musru na. No sosin roro kapo ira kana tani dem tonom. Ako bí lurak am da. Sosin manam dem ako len ka. Oko dem pe oi ako ko pula pongo tatgabe ima nong di gera hin tatto na. So ako édém talla dona kisumane mane oino oino bulu gíjoning gílo ludak émnam kona. Gíjon kiri repa, édík tujon dojon kan émnam don tanmul akke lurak amdak soi jon. Akke lurak sat jon, akke lurak 12 jon. Ere moyang odung mo poin édém nuei. Oro toya, ire baga pas soni ko longko ali aya koro oro dugla. MP rusar kukum dokola nam dak pong apong aure mol dung aro pak. MP rusar kukum diddu na soki tetpo tok bíme mal gurung amne. Ngo bík adon kom na bík burok ko em na gurung am na ngo ang burung. Bík kangkina don apu gumune ngo aloi re mei bobiru parak da. Unna ngo na sangke tu polai tetpo tok bím mal gurung mulom torom. Maten ma bong orok no lompo MP rusar ke okai de kamane mobile de kamane phone number du malang. Bung gok toko pemam nang olu na se mu ko. Se mu do mu ko saram pak tungge nang na ko tani oram muk moram tadda. Tani dokol du nana tadgela orok ko. O ya yo kaya ngulu mako ge mun sigal guru ngam na mo de buk ko boko sin nana. O turu mana am ge bung o turu ngam nang o kaya ma kap ber pulu ger bilang kang. Okolok ko wan ko gelet. Sobon okai pisorang emna lusuragai orok ke luyere isu taksun luyere isu mane. Seraram kamuli mo kangkap orok ke jeni bang okko mobile dalak lo ater ater ke iPhone do yok do wem. Ide mo ngo kal kala song mobile urem beme YouTuber amne ater arum nura amne ngo bipak suddo mo okko mobile de katoman bum to tum na to mana. To tum na mang gom sin okolai sumul ber tani ngo kangkap ru tang na. Orok okai bí édémpé tatgel dukang ku peyam. Édémpé tatgel dukang ku ngo du bule ito ne amna pang mera. Ere bule ito kani em tegel imoto ne amna pang mera. Ngowe asin sé dugla dung MP roster ngom damalik buro ngom ruksulung ko dungane bí ngom ruksu omo ido. Édém piddom ruksula to kuma gam bí ngom kape idak gom ruksukran na ka emna bí ngom ekdin ko lunam ko idung. Ain bu nok agom ngom durak sampel durak aje, ya bí agom dem pang ngolu bito. Wa, no ngoton dagom no maduk gul ka iPhone tani. Ngo YouTuber tani ngokka adon arum dorrei pemang ngokka buruli de soriang kinmat. Facebook, WhatsApp, aun bu dori mat dong goye pem sura kai ngom. Korok lunamu rem pa aun ngokko ngoton pa adonam tadda ko mamme rem kobor tanne dori mangam dare ma aun ngo jola jola aun kam lalu. Baru atta kappa lagi mang, kappa ira ira atara ogo CM rorok kam da ngolu gome duk da ngo. Agom video mori mule ngowe mix bisura gagu gagu na tani re okai gelem kapa ngom. Dhamali ga ko burra ampo ngom asina oragai tani ré, YouTuber ngom dhamali gai méragani tani ré. Aun bí luragai story ém kuli, ngom okai news gé mokai ya, warum ko dadi té ém daka bukum sa motung gel tung kuma motangai mara ngo. Oro ko sini paka botu ker simi yuk sungge star ra ko na diar bu sule tung abo nango. Oro ka aun bí luragai photo dém pak do, dam dém pak ayang do dém pak, ori saru no wei photo dol sem na, butu no done ko sin mangai, bu rém pasin ko ami kém pa abang so ami kata ri tagla nung bu kém pinai na ko kolok kai kuném na. Aun bí abang lura kon luruk sumangai, so kai ké mai ma lumangai, ami dolu sé. Bí lubidagai baru, o bulu ngom bau bulu ami kém bimang aipé sinang ko modagai. Aro jottor aiman ajon bulum jon gom siné ngom aipé lutum lurum bomdagai ngo aipé ngom asinang oda na baga siné lusudagai ngo. Paltu gola mang ami ga golo bul ngom ami bul okai dakom ngo ami kém pé luruk sumang ba ngolum bulum digidan gom sin ngo luruk sula mang na bul gom lusudagai. Aun bí dé gyani ém kingela, jon gela, aiman ajon don jon da gom sin bí ngom. E ho ajon ama lang na, na bulu tillu katuge. Katule aiman ajon kin mosing gel oimo gubok kin tokuma. Oimo kapé ira gom bul sosing kanda kama lang orok kídík tu don dojon sugela orok kídík bí guboro pak tractor bagan pak mo online bita gom tak tani kídík. Laban tin tani rém kap bí bomna gela tokuma nang. Bí longo do game nok poisa ém jikito émna sin Jonai Roaster mo okai link ném share bitagai émda. Gom to game nok poisa ém jikito bro émna bumpak download émna. Okai 4000 ko pata émdang na, émpe ko mane tani émpe ibu je yalla, 1000 ko pata gom suru na, burmo atel dém sin aku, okai 200 ko pangmung dali bita yumoro, night ke kana ipo na tel luin mukto le ta kana ngo ter ngo. Omore morok to buru tolo ayang 200 ko dali bigela poisa rém pak ayang dali bito. Oko dali bilang ngo, aku dali bilang kar tong du toma idung ngo tet bosuran ger bu pundong du bosuka ngo ya biong ngo. Orok kami kola bang deh. Tet gel rémpé lupo sugere. Buk babo ide simang gera lu polang. Orok buk babo ide nam nu rom da ko yok receive toma iro to dung korok kere. Orok bum sin ayang le dum nu restaurant ge ko orok ayang poisa 200 ko bur morem sin dali bitung da. 6ta 7ta aro pésin bu turra dung, 12ta aro pésin ei turra dung apa 12ta aro bu, 12ta ko ajak besi aro bum jobom du ko. Jobom na bu sandal dé, bu sandal dé abut kanggele katel suram da sandal dé dungam da gorok rong botol né okone pum puti kutam da asi botol kutam da bu mararung sunta gela nai jodam po jobom kang. Orok akke lurung sungom dungke to owo, narok siroro to owo, owo, nari raja buke botta bu kamda kai. Owo, owo, nalo umlo pi kaun bui, aun bui sor kamina mingel si kaun mingo. Owo, amda kai ngo bokta sula to ma, nang du dang na. Ada meng baru lubida kai ada bro. Owo, owo. Ada meng orokké su postmortem report da ril biye ko amdan. Owo, ya, postmortem report dam pangna 20 din ko da amda. 20 din ko? 20 din to bidai ko da amda. O, ba postmortem report dajak dari ingam da orokké supak sorkar orok okai toito ladun laman. Sorkar do jeniba ongoton tilurang na postmortem report dém kangge kula bebosta aram kori mendang na protibad te dém du ko. Orokké bulmoro aptung ei di darap pure ngata. Ke su. Okai ye pe. Karena mung ngolu pang mage na oya, aun ke lega aro ngo pang mage. O, adam pila to ngolu okai mango mai, amme okai mango ngolu roaster ajon kai aru MP bro ngom ye mul kape dagom ba asin do oya dagai ngom MP la ngolu kape mayen. Ngom amme sampe bu tani ri dagai bu. Jiman aima ludagom nom ngo bro luge kumang aima pe nongom aima video moragom. Aru ngoigan jibon sosin lumun sukumangai ngoigan aipe milil video ngom moragai.